Тхаьш динарг дона, наха дӀасаизийча ӀадаьӀина тхо масийтта шарахь дона. Кхо шо даьллачу хенахь, хӀинца цига ваха а вахана, приуроченный к трёхлетию аьлла, и закон чуделла волу Стефанчукана ша шегал медаль елча, и шена довла долу аьлла кеп хӀотто, ЗакаевгӀара лелийна эхь доцу сурт ду тахана нахана коьрте дижинарг, и наха сайга хабарш хьакхехьа а долийча, хеттарш дан а долийча, юннех къовсаме даккха а долийча, вистхуьлуш ву со тахана хӀокху хабарца, араваьлла а ву со дона. Иштта ду, тӀаккха Стефанчук-м вогӀур ву дера, я Верховный Раде чу бахана а бац уьш, конференц-зал чохь цара конференци дӀаяьхьна, оцу конференцин цӀе «Северный Кавказ как рубеж безопасности Европы» аьлла конференцин цӀе ю. ТӀаккха и конференци Ахьмада са приуроченный к трёхлетию, ну, приурочить стенна я мегаш йолуш ма ю, ну, конференцин цӀе постановление Верховной Рады аьлла цӀе яц цуьнан дона. Иза тахана вайгара оьшуш долу шайн гӀо-накъосталла гӀазкхашна дуьхьал и ду цара арадаьккхинарг. И церан интерес ю. Цигахь цецвала хӀума а дац цара оцу хӀуманна, вай тӀедехарх, вайх болу нах тӀебехарх, хӀунда аьлча шайн тахана тӀамо кӀелбаьхна болу царна шайн накъостий лоьху. ТӀаккха ма далуш яра аьлча дона, шен луш долу совгӀат хьаэца стаг тӀе варх а цецвала хӀума а дац дона. Цецвала хӀун ду, вай нохчийн къоман реестрехь, пачхьалкхан реестрехь йоцучу медалш, рыцарь чести бохуш, уьш премьер-министр ву бохуш лелачу стага, бакъ йолчу пачхьалкхан, бакъ волчу премьер-спикерна елар ду-кх тамашийна дерг дона. И ду тамашийна дерг. И ван веана цо шен делла совгӀат хьаэцар тамашийна цхьа хӀума а дац дона. Я цецвала хӀума а дац.